Yan po, si Mikay Locoloca. Nakunan po yan. Yan. Yan po si Ebot. Yan po si Mikay. Yan si Egg. Ang pamangking kong maitim. Yan si Egg. Si Pinky. Ito po si Kevin. Yun, dumaan. Asawa ni Dodong. Ma, ilan ba? Ba't nasa si Pinky? Ayun, naipek to. Naipik yung ulo. Uy, Hey, Mikay! naipik yung ulo. Meron na akong isa dyan. Putang kait. Yung meron dito. Hoy, Arnel. Pogi. Hoy. Yung meron dito. Ma. Yan po si Jenal. Hoy. Arnel. Ano? Yung may puti dito. Oh. Yung may puti. Paglaki na nga lang, malalaman na yan. Gara ng mukha.